الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد خاتم الرسل ومن تمسك بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين. أحباء وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tewono tawxiidinke pirogiraame qaxxalleemmo. Mayira yitiniha ikkiha ikkiro, فإن العقيدة هي الأساس الذي يقوم عليه بنيان الأمم. عقيدة yaa tawxiida yaa imnete yaa manchi beetti heeshsho minantannohu, manchi beeshshi heeshsho ganabba'antannohu masaratesi tawhiida ikkiteho daafira. فصلاح كل أمة ورقيها مربوط بسلامة عقيدتها وسلامة أفكارها. Manchi beetti heeshsho sekkannohu, mitte hizbe, mitte gosa egennono ikkito, egennamasino ikkito, gotti yitenna alamete aana afantanno, lamente gobbara goowa gotti assitannohu mamooteeti? Mamooteeti hizbe? Bisalaamati aqiidatiha wa salaamati afkaariha. Aqiidise salaame ikki barra, hedonsa, halchonsa, irkironsa Allahwa calla ikkite salaame, xeenanya, keeraancho ikkitu barraatita. Hakko daafira Allah subhanahu wa ta'ala nabiyaatoote soye, wo'manta nabiyaatoote soyannohu aqiida seekkitara calla ikkiyo. Hakkurino mayitaa daggu? Allah subhanahu wa ta'ala insare kulanninke: wa'budu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu ya Magano'ne magansidhe, isi gobbaa wolu mootichi noo'neni? Ya Allahu akbar! Isi gobbaa wolu mootichi noo'neni? Dino'newe, Magano'ne magansidhe ya. Manchi beetti borojjinetu fule kae Magano calla magansi're jabarra darajesino kaffi yaanno, aqiidisino tastakakkalanno, egennosino lophitanno, heeshshosino lamente alamete sekkanno. Ko daafira roduuwu, tenne sa'u lamalara Allaha baxo'nena tawhiidu yaa manchi beetti kalaqammoho yine la'noommo. Woluri baga ciiro gedensoo dayinore ikkanna, tawhiidu manchi beetti kalaqooti. Kalaqammohu tawhiidu aanaati. Digedensaa dayinoreetina yinayire la'noommo. Hattonni tawhiidu yaa wolambinate ikkasi la'noommo. Tawhiidu yaa wolambinateho, shirke dammo borojjimma ikkase la'noommo. Ayera ayera borojjidheworo bade, borojjimmasi ayeraatiro bande affa ikkite yaate, jinnete, sheexaaneho, babbaxxeworira. Tawhiidu yaa suwamate, suwate, suwa ikkase la'noommo. Shirke yaa dammo shokka ikkase la'noommo. Shirkete eo manchi doogo agure qajeele agure kaentinni shokke noo yaate, iwajaaja doogo eno yaate. Tawhiidu yaa hattonni manchi beettira horontano manchi beettira ammaaraace nookkisiti, kalaqisi ajajannohunna kalaqisi asgeddadannohu, qalbesi fayyo ikkitewo manchi, xeenaamma woyim dammo salaame ikkewo manchi egenno lakka antannohu tawhiidu ikkatenna, hattonni egennono nooe jawano yiiha ikkiha ikkiro tawhiidu hoogisi geya manchi beetti baalanko woriidiha ikkasi la'noommo. Tenne la'nummo sa'u lamalara giddo, sa'u lamalara hasaambanni Ubaadata ibnu Saamiti sayisiyo hadiisa la'ne, Ubaadata ibnu Saamiti hasaawa shiimare hasaambeemmo yine sa'noommonkanina, Ubaadata ibnu Saamiti yaa ayeti yitine xa'mitinayi ahlawannoena, Ubaadata ibnu Saamiti lowo taarike noosi jagna sahaabichaati. Kulo'ne macciishshitinaye? Maahoyye, macciishshineemmo yitinoyi gedeenti konni albaa qaale inoyi daafira qole qole xa'meemmo'ne machees. Ubaadata ibnu Saamiti yaa nabiyyichinke sallallahu alayhi wasallam Makkate mannu nookki yannara hojjate maaxame tawhiida tamaarsiisa yannara, hojjichu mine mine maaxame Baytil Arqami yinayihura, Arqami yinayi beetti manchi mine maaxante tawhiida tamaarsiissa waro, Arabe affaakkinsa gede barra barra maaxa goxxe hosse hashsha hashsha mannu goxaa yannara ka'e tawhiida tamaarsiissaa yannara, Makkate Qurayishooti illete ate la'nummo ille ba'o yite ka'e mimmito xaarte ka'ewo yannara, Madiinate 12 mannooti hadhino. 12 manni kuni mayitara hadhino? Martewo widoo Makkate Insa ledo hajje adhe uyitewo xaadde egennamte nabiyyicha nassenkera banxeemmore baala atera banxeemmo, nassenkera gimbeemmore baala aterano gimbeemmo, nassenkera takalaakalleemmore wo'munkuri atera takalaakalleemmo, nassenke sayinse uyineemmohe, noonkerinni baala atera fida assineemmo, gedensira dihingeemmo, diinekki tamaarsiinseemmohe, nassarreemmohe yitanni qaale e'ewo 12 mannooti Madiina Makkate marte. Hakkuri giddo mittu ayeti? Ubaadati ibnu Saamitiiti. Nuqabaa yite woshshitaasi ulamaootu birqiyye birqiyye nuqabaa yitaasi birqiyye no yinanni manni giddo gumu woyim dammo mayyee toroggomo'ne wolu roduuwi toroggontaa sidaaminya buuxxe agenteorina nuqabaa yaa birqiyyete yine ka'ne kiirroyi kiirrayi 12 mannooti giddo mittu isooti. Lowo yannara matsaafate aana nuqabaa yinanni. Nuqabaa yinanni woyte maati? Hakko barra Makkate giddo mannu baalu nabiyyicha kaade hee'reenna kaa'lineemmohe ninke gonnekkira uurrineemmo yite e'ino mannootaati qaal kidaane nabiyyichaho yaate. Hakku 12 mannooti e'e tenne layinki diro iske lamalawo manna ikkannoha gamba assite massite insara qaale e'anno gede assiteho nabiyyichaho sallallahu alayhi wasallam. Hakkoye duumbaanni sahaabootansa insawa qolte Madiina qolte sokkaa gede, Madiinate isliminna asfaaffa'nay gede, hala'linshay gede, wodefiit nabiyyichuno albi albira insawa daanno gede, insa ledo gonnete hee're tawhiida tamaarsiisaa gede mimmito maaxante ayino afiikki qaale e'ewo mannootaati. Kuni Ubaadi togo yaanno mitte taarike coyi'ranni, Badirete zamachira dixaadoommo yaanno. Badirete zamachira di maalete Badirete Uhudi zamachira mittu zamachira xaa eiikki gatiyo zamacha. Hakko zamachi yaanno lowo mannino jajihosina jajisirono kayi ani Bay'atal Aqaba yinayita tenne hakko barra qaale e'ni barra ledo noommo daafira qirri diyaannoe ani hagiidhaamoho yawo. Kabbaade ikkitewo daafira mannu darajira lowotano jajama hoogguro anera kayi hagiirra baxaam hagiirsiisaa baalu aliidi aliidi hagiirri isi aanaati nooehu yaanno. Isino tenne sayinsummonte gede Muaazi ibnu Jabali gosaa ledo mittoho. Muaazi ibnu Jabali gosaa ledo mittote gosasi Khazraje yinanniri Madiinate nabiyyicha nassarturi Ansaarotaho yee Allah subhaanahu wa ta'ala Qur'aanu giddo maddahewonsa adannaqewonsa mannooti ledooti kiiramannohu sajjiina shoolki diri giddooti reyinohu Nabiyyichu Madiina dangihunni hijiratenni woyim dammo shorramate siddeetu dirooti yine kiirrayihunni to sajjiina shoolki dirooti reyinohu idimesi lamalayina lamete yinayi Allaha insano ninkeno jannatal firdawsi giddo xaadisonkena. Tenne sa'u lamala giddo isi hadiisa la'nanna mayyeetinka coyi'rihu muddame fassarummokki kikkise saoommona قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد الله إلى أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له yee masakkarewo manchi Maganu mittoho iso ikkii magansi'nayihu dino yee masakkarewo manchi yino nabiyyichu qaxxalaawo wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Nabiyyi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam soqqamaanchosiiti hattonni borojjichosiiti yee masakkarino manchi wa anna Iisa abduhu wa rasuuluhu Iyesuusi woyim dammo nabiyullahi Iisi Maganoho borojjichosiiti hattonni soqqamaanchosiiti yee masakkarino manchi وكلمته ألقى وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه Maganu qaaleeti Maaraamiwa woy Maryamiwa qole soyinoho woy tungoho yite amma masakkarino manchi isi kalaqino nasse giddo mittete yee dammo hattonni Yesuusira masakkarino manni Jannatuno jahannameno no, dancha loonsohura jannatu no, busha loonsohura jahanname no yee masakkarino halaaleho yee ammanino manchi jannata Maganu eessannosi alaa maa kaana alayhi min al-amal. Wonjaluno hee'risiro lamu tafsirinniiti fassarammohuna zirzire la'neemmona jannata Maganu eessannosi loosisi garinni. Noosi loosi garinni Allah subhanahu wa ta'ala jannata eessannosi yinanni hadiisa sayinsotenni. Hakkoye hadiisa hasaambanni mitte hasaambe sa'noommotino laa ilaaha illallah yaa woyim dammo man shahida an laa ilaaha illallah yaa Shahaada yinanni qaali shahida yaa mittore la'noyireeti masakkara yaate. Arabinyu qaalinni shahida woyim dammo shaahidi yinanni qaali huduurete yite fassartaa ulamaootu. Mule ikkewore la'a yaate. La'e masakkarattoreeti yaate. Ati la'e hakkoyere irgixenya ikkite hiittoohoro noo garinni danisi karsamiikke soorramiikke buuxxe affe masakkarattori shahaadate yinanni. Allah subhanahu wa ta'ala man qaala diino wolu wolu qaali ikkik man shahida yeeti nabiyyichu abbeyo masakkareyo manchi mayyee allaa ilaaha mootincha yinanni horonta dino yee kaphu mootoolli kaade illallah magansi'nayihu halaalanyu Allaha callaati yee libbi yiiyye. Laa ilaaha yaa laa ma'buuda bihaqqin yaate. Laa ilaaha yinayi qaali halaalu magansi'nayihu horonta dino. Rakke maledatto illallah Allaha agurranna. Umihu kaphu magansi'nayiri lowori no. Ko qaale tasaasate mitu mitu ulamaooti mayite fassartanno laa ilaaha yaa laa ma'buuda fil wujuudi illa Allah yite masakkartannori no. Ti alame aana magansi'nayihu dino Magano agurranna yitawo. Ti alame aana wole alame aana no yaa lawissanno. Hakko daafira dee'ni halaalu magansi'nayihu horonta dino kaphu magansi'nayiri wo'mitinona. Illa Allah Allah agurranna. Tini ma amaddeyo nafiyan wo isbaata amaddeyo. Umihu kaada afidheyo laa ilaaha ita yaatto woyte kaphu maganaasine baalante kaadittonsa badhera qolte xaaxxe tukittonsa yaate. Illa Allah yaatto woyte ateeto heeshshokkino reyokkino sagadakkino xa'nakkino wo'manta Allahra calla assitto yaate. Allahu akbar. Xaa ko qaale yiitto sa'aate jammarte Maganu agarama giddo eootto ati yaate. Maganu borojjichooti ati yaate. Ati Maganoho hiramootto yaate. Di wolehona, di sheexaanehona, di haqqahona, di waahona, di babbaxxeworirana, di haaqeetena Allah Rabbul Aalamiina kalaqaanchikka hiramootto xaanni jammarte. Eewa, ko qaale masakkaratto wote sasuri hasiisaa yine sa'noommo tenne. Ko qaalira setteho hasiisaarina ninkera seyara sasuri hasiisaa yite ulamaootu. Umikkihu maati? Laa ilaaha illallah yaatto wote mayaate turgumese? Xa turgumu'ne gede ani woyim dammo roduuwinke ulamaootinke toroggontannohu gede laa ma'buuda bihaqqin halaalu magansi'nayihu horonta dino illallah ate agurranna Allah agurranna ko qaaleeti. Ko qaale masakkaratto woyte Magano agurranna magansi'nayihu dino yaatto woyte xa'ninayihuno dino, halchinayihuno dino, huucci'nayihuno dino, irki'nayihuno dino, horonta waajjinayihuno dino Allah agurranna yaate. Lowo mannooti ko qaale masakkartannona ko qaale yitannona turgumesi afa hooggewo daafira damo shirke gonnete leddatenni albiri hasaambe sa'noommo kiilaanchu babbaxxeworeno. Tayyib umikkiti egennote laa ilaaha illallah yaa mayaatero buuxe afate. Layinkiti naa eewa yaqiinete yinayireeti. Laa ilaaha illallah yaatta wote yaatto wote woyim yaatta wote ha eewanni Magano agurranna halaalu magansi'nayihu dino addahote giddo ammanate. Giddokkinni wodanikkinni nutsu wodanchikkinni Magano agurranna magansi'nayihu halaalanyu dino. Baalunku xaru xarulla woyim kaphulla magansi'nayireeti yee masakkarate. Lame tini sayikkiti inqiyaad woyim wal amalu bihi aw madluuliha. Sayikkihu inqiyaad yine senne sayinsoommona laa ilaaha illallah ajajjannorira ajajama woyim dammo laa ilaaha illallah asfarraddannorira laa ilaaha illallah hasiisanno looso baalanka loosate. Hakko daafira Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in mitto barra mittu daye mayyiinsa jannatu qulfe di laa ilaaha illallaati yee xa'minsa. Ee hinko lame noosero yii. La qulfe atteera lame hinko noosiha ikkiha ikkiro likkente jannata fante eatto yinisi. Mayaate andenya looso loosate laa ilaaha illallah wona yinummonte gede laa ilaaha illallah mayaatero afino manchi yaqiini yee kae looso loosiha ikkiha ikkiro salaata sagadiha ikkiha ikkiro laa ilaaha illallah ajajjanno gari ajajamiha ikkiha ikkiro haraamu xeertire halaalu aana afamiha ikkiha ikkiro laa ilaaha illallah masakkarino yaate. Laa ilaaha illallah egenninose yaate. Laa ilaaha illallahra yaqiina noosi yaate. Laa ilaaha illallahra ajajamino yaate. Tini sase hoogguha ikkiha ikkiro, mittu hoogiha ikkiha ikkiro dibaraassanno. Laa ilaaha illallah waaga diafidhanno. Mittu manchi Maganu ate calla magansi'reemmo yii geya mayi hasiisannoyya? Magansi'ra hasiissanno. Giddo halaaleho yee yaanno qaali giddosi manacca hasiissanno. Konne sase anfummo geya laa ilaaha illallah ko daafiraati Allah subhanahu wa ta'ala illaa man shahida bil haqqi wahum ya'lamuun halaalu masakkare isi loossewore agurtanna laa ilaaha illallah dixaqqantannonsa wolu mannootira yitanni olamaotu lowo geyaati fassartino. Ko qaali laa ilaaha illallah nafiyenna isbaate afidhino yinummo geeshsha فإنك لما نفيت الإلهية وأثبت الإيجاد لله سبحانه كنت ممن كفر بالطاغوت وآمن بالله. Ati Maganu gobbaa noori wo'munku kaaditto geeshsha tawhiidaho yinayre ibaadaho yinayre Allahra calla assitto geeshsha halaalu Maganu ammanootto yineeti yineemmo. Hakko daafira Sheikhul Islam Ibnu Taymiyya mayyaano rahimahullahu ta'ala anhu fa innal ilaha huwa al-ma'luh wal ma'luh huwa alladhi yastahiqqu an yu'bad. Ilaah yineemmoti ayeti? Qalbe isiwa higge rarra'annoho yaate. Isi yaa dammo mayyaate yinummoha ikkiha ikkiro magansi'nasira mustahiqqe ikkiho isooti. Mustahiqqe ikkiho isooti. Tagabe isira callaati. Hattino mayinniiti? Halaalu yakuunu huwa al-mahbuubu gaayata al-hubb al-makhduu'u lahu gaayata al-khuduu'. Halaalu banxayeho. Baxillu mallakka baxillu gabbarrayeho. Baxillu isira anjeentino tawaarrandannihu Allah callaati subhaanahu wa ta'ala yaanno. Wa tatma'innu ilayhi al-qalbu wa tatma'innu bi dhikrihi. Isi isi qaangaye wote qalbi hagiidhitanno. Isiwa higge fooliishshidhanno Allah callaati. Yite yeeti Ibnu Taymiyya rahimahullahu ta'ala anu ko qaale fassarino. Mittu olamai ko qaale fassaranni mayyee fassari fa inna haadhal ilma yaw laa ilaaha illallah yinayi qaale afa yaa egenno yaa huwa a'zamu dhikra almunjiyati min ahwaali saa qiyaamu barra mannootu mullootu heedhe mullimmansa habbaa barra Girrisaate garranzoyekkire ikkite ka'e saala saalu ba'ansa barra uminsa cinqete e'anno barra salaame fushshitannoti hiitteeti yiniha ikkiha ikkiro laa ilaaha illallah egenne kae loosiyo manchooti hakko barra najaa fula chaalannohu yaw. Wa innamaa yakuunu ilman idhaa kaana naafi'an. Laa ilaaha illallah dammo egenneho yineemmohu mamooteeti loosiha ikkiha ikkirooti. Wa innamaa yakuunu naafi'an dammo xaqaamete yineemmohu mamooteeti idhaa kaana ma'al id'aani wal amali bimaa taqtadii. Leellewo'ne laa ilaaha illallah qiyaamu barra najaa fushshitaho egente egennittoha ikkirooti laa ilaaha illallah egenneho mannooti. Egennote yineemmohu mamooteeti dammo xaqqantusiha ikkiha ikkirooti. Xaqqantihosihu xaqqantaasihu dammo mamooteeti laa ilaaha illallah ajajjoore loosiha ikkirooti yitanno. Yaanno sheekkichu rahimahullahu ta'ala anhu. Hakko daafira Allah subhanahu wa ta'ala ti ayaate kibdate coyi'ranni ma yaanno qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn فقالوا إنا سمع فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك به ولن نشرك بربنا أحدا Jinnootu hede coyi'ranni Allah subhaanahu wa ta'ala nabiyyichaho ninkera kulaanke gede nabiyyichaho sokka sayisanni mayyii anewa wahye dagge woyte kulinsa jinnootu ani qur'aana qara'eemmo yite macciishshitu yite ka'e kulinsa hakko jinnootino marte insa gosara mayite tamaarsiissu inna sami'na qur'aanan ajaban garramaa qur'aana macciishshine dangummo yita hadhu ayiddinsara yahdi ila rushd Qaxxita doogo suwashsho doogo marra'anno Qur'aana macciishshine dangummo. Fa aamanna bi isii Qur'aanuu ammannoommo. Lae Qur'aanuu ammannoommo. Macciishshine dangammore garramanno Qur'aaninni ammannoommo. Walan nushrika bi rabbina ahada. Walan konni duumbaa Maganinkera horonta diashaarrankeemmo. Walan lani taa qaale abadiyyete taa ulamaoota. Walan nushrika birabbina ahada konni duumba Allahara horonta diashaarrankeemmo yitaa nabiyya jinnootu hadhe woye Allah subhanahu wa ta'ala nabiyyichinkera kuleena nabiyyichinke ko qaaleeti kullonkehu. Ko qaalinni mara taradda'nummoro doowu. Laa ilaaha illallah yino manchi egenno heedhasira hasiissanno. Egenno noosi manchi dammo yaqiin yaa hasiissanno. Yaqiinu noosi manchi dammo loosa hasiissasi hakko yaqiinin. Konne loosiha ikke ikkiro laa ilaaha illallah tagabete afino yaate. Laa ilaaha illallah fiixaati yaate. Laa ilaaha illallah hizbeeti yaate. Laa ilaaha illallah ko gari coyi'no manchi Maganu hizbeeti. Alaa inna hizballah humul muflihun. Maganu guruppe, Maganu jama'i, Maganu Hibretesabe falaha fultannoreeti yaanno Allah subhanahu wa ta'ala. Falaha fultanno mannooti ledo ikkineemmo mamooteeti? Laa ilaha illallah anfe laa ilaha illallah la yaqiini yine laa ilaha illallah ajajjehunni loonsummoha ikkirooti yinen teoti darsenke koye uurrita wa akhiru da'waana anilhamdulillah.